пултӑр. Йӑлана кӗнӗ пекех эрне вӗҫӗнче иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Республика ертӳҫи Олег Николаев эрнекун Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирустан сыхлассипе ӗҫлекен штабӑн черетлӗ ларуне ирттерчӗ. Эрне вӗҫне ӗҫ-пуҫ ҫапларах. Регионта 348 ҫыннӑн чир пуррине ҫирӗплетнӗ. Хальлӗхе лару-тӑру ҫӑмӑлланнӑ теме иртерех-ха. Кунсерен вирус ҫаклатнисене тупса палӑртнине шута илсен пирӗн регионта ҫак кӑтарту Атӑлҫири вӑтам хисепрен пӗр хут ҫурӑ пысӑкрах. 31 ҫын сиплев ҫуртӗнчен сывалса тухнӑ, 6 ҫын коронавирусран вилнӗ. Пульницӑсенче ҫак амакран сиплемелли 600 ытла ятарлӑ вырӑн хатӗрленӗ. Владимир Степанов министр ӗҫри кӑлтӑксенчен ҫакна асӑнчӗ. Хӑш-пӗр лабораторисенчен сипленнӗ ҫынсен анализӗсем питӗ вӑрах килеҫҫӗ. Ҫавна май сыватмӑшри вырӑнсене палӑртнӑ вӑхӑтра пушатма май ҫук. Паянхи кун чи пӗлтерӗшли сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнни. Ҫитес вӑхӑтра уяв кунӗсем те чылай, вилнисен мӑнкунӗ асӑнмалли кун пулать. Пурпӗрех пысӑк йышпа пухӑнма, масар ҫине кайма тӑхтаса тӑмалла. Ҫӳҫ касакан тирпейлекен ҫуртсемпе апатлану вырӑнӗсене те хальлӗхе уҫма ирӗк паман. Аса илтерем, коронавируспа кӗрешекен ҫӗршыв шайӗнчи пӗр пӗтӗмӗшле тӳлевсӗр телефон номерӗ 88 102 2112. Чӑваш Ен сывлӑх сыхлавӗн хӗрӳ линийӗн номерӗ 26 14 14. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн телефонӗ 58 27 27. Аслӑ ӑрури ҫынсене пулӑшма волонтерсене йыхравлас пулсан 26 11 11 номерпе шӑнкӑравламалла. Паллах, кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ пур лару-тӑрӑва та «Стоп коронавирус пӑнчӑ ру» сайт паллаштарсах тӑрать. Эпир те хамӑр кӑларӑмсенче сире хыпарсемпе ҫийӗнчех тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Хӑҫан васкавлӑ пулӑшу чӗнмелле, коронавируспа чирлекенсенчен хӑшӗ-пӗри мӗншӗн килтех сипленет? Кун пирки Чӑваш Республикин тӗп терапевчӗ Эльза Иванова тата Республикӑри клиника больницин пульмонологӗ Петр Павлов брифинг вӑхӑтӗнче каласа кӑтартрӗҫ. Коронавирус иммунитета кура тӗрлӗрен аталанать. Пӗрисем ӑна ҫӑмӑллӑн ирттереҫҫӗ пулсан, теприсем чире ҫӗнтереймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа сиплев те тӗрлӗрен. Температура, вӑй ҫукки, ӳсӗрни, сывлама йывӑр пулни. Ӳпке шыҫҫин паллисем. Ҫак паллӑсем вӑйланса пынине туйсан васкавлӑ пулӑшу чӗнмелле. Теприсен вара чӗрӗлсе пынӑ ҫӗртенех 7-10 кун иртсен ӳпке шыҫҫин паллисем аталанма пуҫлаҫҫӗ. Кун пеккисен чир уйрӑмах йывӑр иртет. Тӳрех тухтӑрсене чӗнмелле. Ҫак ытти чир палли те пулма пултарать. Калӑпӑр, ӳпке ракӗ е туберкулез. Ҫавӑнпа та пневмонипе килекенсене пурне те компьютер томографине тӑваҫҫӗ. Коронавирус икӗ эрне аталанать, анчах хӑшӗ-пӗрин уйӑхран та организмӗнче вирус юлать. Вӑл ыттисене ертме пултарать. Ҫавӑнпа сывалнӑ хыҫҫӑн икӗ анализ чир ҫуккине ҫирӗплетсен ҫеҫ киле яраҫҫӗ. Коронавируса мӗнле сиплемеллине Раҫҫейри сывлӑх сыхлав организацийӗ палӑртнӑ. Вӑтам тата йывӑр чирлекенсене пурне те больницӑна хураҫҫӗ. Кунта сиплекен эмелсене аптекӑра сутмаҫҫӗ. Пӗр енчен вӗсем наркӑмӑшлӑ, тепӗр енчен ытти органсен ӗҫне пӗрмай сӑнаса тӑмалла. Ҫакна вара тухтӑрсем ҫеҫ тума пултараҫҫӗ. Температура хӑпарсан, унсӑр пуҫне тепӗр чир палли пулсан, вӑл шутра сӑмса юхни, вӑй ҫукки, тутӑ е шӑршӑ пӗлменни, ӳсӗрни, тухтӑра киле чӗнмелле. Вӑл ҫеҫ мӗнле анализсем памаллине палӑртса диагноз, унтан сиплев палӑртма пултарать. Ыттисен вара чиртен упранмалла. Май пур таран килте лармалла, ҫынсем патне ҫывӑха пымалла мар, урамра маска, перчетке тӑхӑнмалла, алӑсене час-час ҫумалла. Коронавируспа чирлисене сипленӗ хыҫҫӑн юлакан шприцсемпе ытти хатӗрсене, вӗсем усӑ куракан япаласене ӑҫта хураҫҫӗ-ха? Чир сарӑлас хӑрушлӑх ҫук-и? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Паян медицина каяшӗсене тӗрӗс утилизацилеменни экологишӗн ҫеҫ мар, мӗнпур ҫыншӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫавӑнпа та пандеми вӑхӑтӗнче эмел ямалли шприцсемпе йӗпсене, юнлӑ контейнерсемпе ытти хатӗрсене тӗрӗс тирпейлемелле. Ҫакна тӗпе хурса больницӑсенче усӑ курнӑ хатӗрсене чӑн малтанах пӗр вырӑна пуҫтарса дезинфекцилеҫҫӗ, унтан хутаҫсене тултарса маркировка тӑваҫҫӗ. Ятарлӑ машинӑсем вара вӗсене пуҫтарса пӗр вырӑна турттараҫҫӗ. Шупашкарти экологи наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ шӑпах ҫак ӗҫсене пурнӑҫлать те. Жители нашей республики. Республикӑра пурӑнакансем ку енӗпе лӑпкӑ пулма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр ҫине илнӗ тивӗҫе хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса пурнӑҫлатпӑр. Пандеми вӑхӑтӗнче ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пӗтӗмӗшле илсен сыватмӑшсенче усӑ курнӑ япаласем ҫеҫ мар, калӑпӑр, парикмахерскисем те хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Каснӑ ҫӳҫсене тӗрӗс утилизацилемесен, вӑхӑтра дезинфекци тумасан вирус сарӑлма пултарать. Кунта вырнаҫнӑ кӑмакасенче контейнерсенчи хутаҫсене пӗтӗмпех сиенсӗрлетеҫҫӗ. Ҫуннӑ хыҫҫӑн тухакан тӗтӗме темиҫе фильтр витӗр кӑларнӑран сывлӑшпа пӗрле ҫутҫанталӑк та вараланмасть. Паянхи саманара тухтӑрсемпе пӗрлех эпир волонтерсене те тав тума тивӗҫ. Ырӑ ырӑпа таврӑнать теҫҫӗ ваттисем ҫамрӑксене ырӑ ӗҫ тума хавхалантарса. Йывӑрлӑха лекнисене пулӑшакансем чӑннипех те пысӑк чун-чӗреллӗ ҫынсем. Чӑваш Республикинче волонтерсен центрӗ ӗҫлет. Унти хастарсем килте ларма тивекен кашни ҫыннах пулӑшма хатӗр. Ку хутаҫсенче чи кирлӗ таварсем – тип ҫу, макарон, консервӑсем тата ытти ӗҫме-ҫиме те. Вӗсене чи малтанах 65 ҫултан аслӑрах ҫынсем, нумай ачаллӑ ҫемьесем килте ларакансем патне ҫитереҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлес хӑрушлӑх вӗсен ыттисенчен пысӑкрах. Килтен тухма та, лавккана кайма та сӗнмеҫҫӗ хальхи лару-тӑрура. Йывӑр вӑхӑтра вӗсене волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче те ҫакӑн пек ушкӑн йӗркеленӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫынсем хӑйсен укҫи-тенкипе те апат-ҫимӗҫ туянаҫҫӗ, спонсорсем кучченеҫӗсене те килсем тӑрӑх валеҫеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри апат-ҫимӗҫ парнеле акцие Чӑваш Ен те хутшӑнать. Республикӑри пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗпе пӗрле кӗске тапхӑртах Чӑваш Енри вун-вун ҫемьене апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме май килнӗ. Пулӑшу кӗтекенсем вара кунран-кун нумайлансах пыраҫҫӗ. Акцие кам тата мӗнле майпа хутшӑнма пултарать-ха? Ҫынна ырӑ туни пурнӑҫ ҫулне уҫса пырать тени Шупашкарта пурӑнакан Евгенийшӗн хушаматне калама килӗшмерӗ вӑл, ахаль сӑмахсем мар. Унӑн ҫул-йӗрне кӑтартса пыракан чӑнлӑх. Ҫавӑнпа та май килнӗ таран ыттисене ырӑ кӳме тӑрӑшать арҫын. Акӑ хальхинче те апат-ҫимӗҫ парнеле акци иртнине пӗлсен айккинче юлас темен. Суту-илӳ комплексне ҫитсе йывӑрлӑха лекнисем валли таварсем туянма кӑмӑл тунӑ вӑл. Ничего сверхъестественного тут нет. Кунта темскерех ҫук. Куллен усӑ куракан таварсем. Ҫапах та ҫак тапхӑрта килтен тухайманнисем валли усӑллӑ пулӗ. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Ку питӗ тӗрӗс сӑмахсем. Халиччен те пулӑшнӑ, килсӗр тата начар пурӑнакансене апат пӗҫерсе пама таварпа тивӗҫтернӗ. Ятарлӑ карҫынккасене ку суту-илӳ комплексӗнче нумаях пулмасть вырнаҫтарнӑ. Вӗсене кашниех куллен усӑ куракан таварсемпе тултарма пултарать. Евгений пек йывӑрлӑха лекнисене пулӑшас текенсем пирӗн тӑрӑхра чылайӑн. Акӑ тӗслӗхрен, общество палатин пайташӗ Роман Васильев волонтерсем валли маскӑсем илсе килчӗ. Юридици пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес текенсем те пур. Адвокаты Чувашской Республики в такой сложной... Чӑваш Енри адвокатсем пандемия тапхӑрӗнче республикӑра пурӑнакансене тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме хатӗр. Кирек епле йывӑрлӑх сиксе тухсан та пирӗн пата 8 987 670 0006 телефонпа шӑнкӑравлама пултаратӑр. Пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ тӑрӑшнипе Мускаври апат-ҫимӗҫ парнеле акцие пуҫараканӗсем те Чӑваш Ене апат-ҫимӗҫ ярса панӑ. Вӗсем Шупашкар хулинчи Христосшӑн асапланса вилнӗ Ҫӗнӗ Ҫветтуй ячӗпе хисепленекен чиркӳ ҫумӗнче уйӑрса панӑ ятарлӑ пӳлӗмре упранаҫҫӗ. Шӑпах кунта таварсене хутаҫсене тултараҫҫӗ те. Сахӑр кӗрпе, макарон, тип ҫу, ҫавӑн пекех кулич. Ятарлӑ хутаҫсенче пӗтӗмпе 10 килограмм ытла апат-ҫимӗҫ. Пандеми вӑхӑтӗнче вӗсене нумай ачаллӑ ҫемьесемпе сахал тупӑшлисене ҫитерсе параҫҫӗ. Ҫапла кунсерен волонтерсем апат-ҫимӗҫ хутаҫӗсемпе 70-е яхӑн ҫемьене тивӗҫтереҫҫӗ. Халиччен Шупашкарта пурӑнакансене пулӑшнӑ пулсан, ырӑ ӗҫ тӑвакансене автомашинӑсем панӑ хыҫҫӑн вӗсем районсене те ҫитме хатӗр. Эсир те ҫак пуҫарӑва хутшӑнас тетӗр пулсан, лавккана каймасӑрах апат-ҫимӗҫ парнеле сайта кӗрсе пӗр кунлӑх е эрнелӗх хатӗрленӗ таварсен пуххине те пӗрер тавар туянса та пулӑшу кӳме пултаратӑр. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Анчах та ырӑ ӗҫ тӑвакансене хӑйсене те пулӑшу пулсан пӑсмасть. Вӗсен сӑваплӑхӗпе ырӑлӑхне республикӑри тӗрлӗ предприяти ӗҫлекенсем те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе укҫа-тенкӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Юлия Адюкова корреспондент каласа кӑтартать. Килте ларакансене пулӑшу кӳресси пирӗн тӗп тивӗҫ, теҫҫӗ ырӑ чунлӑ хӗрсемпе каччӑсем. Кунсеренех вӗсем аслӑ ӑрури ҫынсен, сахал тупӑшлӑ ҫемьесен, сусӑрсен ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ волонтер пулса тахҫанах ӗҫлетӗп. Халӗ вара коронавирус вӑхӑтӗнче пирӗн ӗҫ тата нумайрах пулса тӑчӗ. Вара эпир штабра ӗҫлетпӗр, кунне 200 яхӑн заявка йышӑнатпӑр. Пирӗн патне кашни кун тӗрлӗ-тӗрлӗ заявкӑсем лекеҫҫӗ. Вара эпир тепре звонить тӑватпӑр и тӗплӗнрех вӗсенчен ыйтатпӑр, мӗнле вӗсене пирӗнтен пулӑшу кирлӗ. Шупашкарта ҫакнашкал 3 волонтер штабӗ ӗҫлет. Вӗсенче 400 ытла ҫын тӑрӑшать. Халӑхпа ӗҫленине кура ырӑ тӑвакансен ҫак тапхӑрта уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Хӳтӗлев хатӗрӗсем ҫитменнине республикӑри тӗрлӗ предприятире ӗҫлекенсем те аван ӑнланаҫҫӗ. Вӗсем те ҫак тапхӑрта пӗрле пулса май ҫитнӗ таран пулӑшу кӳме тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ паян уйрӑм предприяти ертӳҫи Галина Камзина волонтерсене нумай хутчен усӑ курмалли маскӑсемпе, ҫавӑн пекех медицина халачӗсемпе тивӗҫтерчӗ. ЧИБОП пӗрлешӳ 1000 мӑшӑр медицина перчетки тата 100-е яхӑн хӳтӗлев костюмӗ пачӗ. «Будь чудом» ыркӑмӑллӑх фончӗ те айккинче юлмарӗ. Ырӑ тӑвакансене вӗсем укҫа-тенкӗ енчен пулӑшу кӳчӗҫ. 150 000 тенкӗ укҫана волонтерсем ӗҫре кирлӗ хатӗр туяннӑ ҫӗре ярӗҫ. Аса илтеретпӗр, ырӑ тӑвакансен пулӑшӑвӗпе усӑ курас текенсен хӗрӳ линипе 26 11 11 номерлӗ телефонпа шӑнкӑравламалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе ака уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен районсемпе хуласене ҫӳрекен автобуссем ятарлӑ вӑхӑтра ҫеҫ ҫула тухма пултараҫҫӗ. Анчах ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑсакансем те пур иккен. Вӗсен шутне чакарас тӗллевпе ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнче тата транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствинче тӑрӑшакансем рейдсем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Вӑхӑт 14 сехет. Килте лармалли тапхӑрта та ҫынсен ҫула тухмалли сӑлтав пурпӗрех тупӑнать ҫав. Республика ертӳҫин 92-мӗш хушӑвӗпе килӗшӳллӗн шӑпах ҫак вӑхӑтра муниципалитетсен хушшинче ҫӳрекен автобуссен халӑха турттарма юрамасть. Ака уйӑхӗн малтанхи кунӗсемпе танлаштарсан халӗ йӗркене пӑсакансен шучӗ чакнӑ. Анчах та меллӗ самантпа усӑ курса тупӑш тӑвас текенсем пачах та ҫук тесе калаймӑн. Автобус тӗссен тӑрӑх межмуниципаллӑ рейссене пӑхатпӑр. Вӗсен ҫӳремелли вӑхӑтсенче тӗрӗслетпӗр. Ҫак автобуссен ирхи 5-ренпе 9-ччен ҫӳреме юрать, 12-пе 2-ччен тата каҫхи 5-пе каҫхи 9-ччен ҫӳреме кӑна юрать. Рейд вӑхӑтӗнче муниципалитетсен хушшинче ҫӳрекен автобуссем тӗл пулчӗҫ пулин те вӗсенче ҫынсем курӑнмарӗҫ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министерствинче тӑрӑшакансем водительсемпе профилактика ӗҫӗсем ирттерчӗҫ. Автобуссене тӑтӑшах дезинфекци тумаллине аса илтерчӗҫ, сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Рейдсене эпир ирттеретпӗр малалла та. Ҫавӑн пек рейдсем пулаҫҫӗ. Водительсене пӑхӑнмалла тесе каласшӑн. Ҫак йӗркесене ахальтен йышӑнман, вӗсене чир-чӗр ан сарӑлтӑр тесе йышӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пӑхӑнмалла, пӑхӑнӑр тесе ыйтасшӑн эпир. Хушма ӗҫ-пуҫ ирттерни темлерех пулма хистет. Чылайӑшӗ ҫакна ӑнланать. Сӑмах вӑйӗ ҫителӗксӗр пулсан вара йӗркене пӑсакансене явап тыттарма тивет. Вирус сарӑлнӑ вӑхӑтра килте лармалла паллах. Анчах та пурнӑҫра, производствӑра кирлӗ таварсем тимлекен пӗрлешӳсен ӗҫлемех тивет. Предприятисене амак лекесрен мӗнле сыхланнине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та тишкерсех тӑрать. Вӑл виҫӗ пӗрлешӳри лару-тӑрупа паллашрӗ ку эрнере. Сыхлӑх ыйтӑвӗ паян пурне те пырса тивет. «Элара» пӗрлешӳре коронавирус ан ҫулӑхтӑр тесе нумай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Ҫынсем завода кӗнӗ-тухнӑ чухне ҫума-ҫумӑн ан тӑччӑр тесе уйрӑм барьерсем лартса утмалли вырӑнсем тунӑ. Муртан сыхланмалли йӗркене аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Пӗрерӗн ҫӳрӗр, ҫынпа ҫын хушши метр-метр ҫурӑ пулмалла. Ҫакнашкал пӗлтерӳсем кӗнӗ ҫӗрте те цехсенче те курӑнаҫҫӗ. Амак ҫулӑхасран хӳтӗленмелли меслетсемпе пӗрлешӗвӗн радиокӑларӑмӗнче те паллаштарса тӑраҫҫӗ. Пӳлӗмсене кунта кунне 2 хутчен дезинфекци хатӗрӗсемпе тасатаҫҫӗ. Ӳт температури пысӑк пулсан завода кӗртмеҫҫӗ. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче ӗҫе графикпе йӗркеленӗ. Ҫакӑ ӗҫ пуҫламӑшӗнче тата вӗҫӗнче кӗмелли вырӑнта халӑх нумай пухӑнса каяссинчен сыхлать. Пухусемпе канашлусене селектор ҫыхӑнӑвӗпе ирттереҫҫӗ. Тухтӑрсем кашни ӗҫчене пӑхса тӑраҫҫӗ. Иккӗленӳ ҫуралсан медпункта вӑхӑтлӑх изоляцие яраҫҫӗ. Электроаппарат заводӗнче республика ертӳҫине савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерчӗҫ. Кунти ӗҫченсем ҫӗршыв шайӗнчи конкурссенче ҫӗнтернӗ. Раҫҫейӗн профессионал инженерӗ ята Евгений Маршрутин тивӗҫнӗ. Ҫамрӑксен инженер ӑсталӑхӗ номинацире Федор Ятманов палӑрнӑ. Килте лармалли тапхӑр вӗҫленсен вӗсене медальсем парса чыслӗҫ. Яхтинг пӗрлешӳре ҫывӑх вӑхӑтра кунсерен 120 000 штук маска ҫӗлеме пуҫлӗҫ. Ыттисене сыхлӑх хатӗрӗсемпе тивӗҫтерекенсем хӑйсем те йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Администраци ҫуртӗнче сывлӑшри вируссене пӗтерекен хатӗр вырнаҫтарнӑ. Олег Николаев ҫитсе килнӗ пӗрлешӳсенче пуринче те мур сарӑлассинчен лайӑх сыхланнине палӑртрӗ. Заводсен ертӳлӗхӗпе кулленхи ӗҫсене те сӳтсе яврӗ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлнӑ тапхӑрта строительство ӗҫӗсене те чарса лартман. Апла пулин те ҫурт хуралтӑ ҫӗклекенсен ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Вӗсем хӑрушсӑрлӑха еплерех пӑхӑннине Алексей Зотиков корреспондент тӗпчерӗ. Каждый сотрудник ознакомлен под роспись с мерами по противодействию противовирусной коронавирусной инфекции. Ирхине кашни ҫыннӑнне кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ. Ӑна ятарлӑ журнал ҫине ҫырса пыраҫҫӗ. Енчен те виҫерен ӳснӗ пулсан тӳрех тухтӑрсене чӗнеҫҫӗ. Ӗҫе миҫе ҫын тухнине те тишкерсе пыраҫҫӗ. Пурӑнмалли пӳлӗме кунне 3 хут уҫӑлтараҫҫӗ. Ҫын алӑпа тытнӑ хатӗр-хӗтӗре пурне те дезинфекцилекен шӗвексемпе сӑтӑраҫҫӗ. Ирхине килетпӗр те температура виҫетпӗр, будкӑра малтан те чи малтан убирать тӑватпӑр ӗнтӗ, обрабатывать ӗҫ. Кайран ӗҫлеме пуҫлатпӑр только. Ӗҫ чарӑнман, малтанхи пекех ӗҫлетпӗр. Ҫурт-йӗрсене вӑхӑтра вӗҫлеме вирус та чӑрмав кӳмелле мар. Шупашкарти «Радужный» микрорайонта кӑҫал 280 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен 190 000 хатӗр. Патшалӑх та строительство тытӑмне йывӑр вӑхӑтра пулӑшма тӑрӑшать. Антикризисный мерлӗ пӗр мелӗ вӑл льготлӑ ипотека парасси. Хальхи куна 6% ҫурлӑ ипотека пара пуҫларӗҫ. Пирӗн республикӑра та вӑл уже пурнӑҫа кӗчӗ. Строительство тытӑмӗнчи кашни лапамра кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ мӗнле кӗрешнине малалла та тӗрӗслеме палӑртаҫҫӗ министерство ӗҫченӗсем. Кӑшӑллӑ вируспа чикӗ леш енче еплерех кӗрешнине ҫӗршыври телеканалсем пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Пирӗн ентешсен йышӗнче те тӗрлӗ патшалӑхра тӗпленнисем пур. Мӗнлерех туяҫҫӗ-ха вӗсем хӑйсене паянхи ҫӑмӑл мар лару-тӑрура? Германинче паянхи куна 150 000 ҫын коронавирус чирӗпе чирлӗ. Ҫакна пула Германинче те ытти ҫӗршывсенчи пекех ҫӗнӗ йӗркесем йышӑннӑ. Тӗслӗхрен, барсем, ресторансем, спорт клубсем, бассейнсем тата хуҫалӑх магазинӗсем 14 мартран пуҫласа паянхи кунччен те хупӑ. Апат-ҫимӗҫ магазинӗсем, паллах, ӗҫлеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ, хаксем ӳсмен. Урамра уҫӑлса ҫӳреме юрать пирӗн. Икӗ ҫынран ытлашши пӗрле пухӑнма юрамасть. Енчен те ҫынсем пӗр ҫемьере пулсан, пӗр ҫуртра пурӑнаҫҫӗ пулсан, вӗсен хӑть виҫҫӗн-тӑваттӑн та, вуннӑн та пӗрле ҫӳреме, паллах, юрать. Ҫак чир нумай ҫыннӑн тӗллевӗсене, ӗмӗчӗсене пӑсрӗ ӗнтӗ. Эпир те ҫак уйӑхра киле, тӑван ҫӗршыва, атте-анне патне, тӑвансем патне килсе каясшӑнччӗ хӑнана. Анчах ку ӗмӗте эпир хальлӗхе пурнӑҫлаймастпӑр-ха. Апла пулсан та эпир кулянмастпӑр. Пирӗн пӗчӗк ача пулнипе вӑхӑт пирӗншӗн питӗ хӑвӑрт шӑвать. Салам, юратнӑ ентешсем! Паян сирӗнпе Лондон чӑвашла калаҫать. Эпӗ Марина Доналд, эпӗ Лондонра 2 ҫул патне пурӑнатӑп. Паян сире Лондон пурнӑҫӗ карантин вӑхӑтӗнче мӗнле иртсе пынине каласа парасшӑн. Мартра 23-мӗш числара Аслӑ Британи карантин йӑла-йӗркипе пурӑнма пуҫларӗ. Малтан шутласа хунӑ 3 эрнелӗх япалана халӗ усал саманасем пирки тепӗр 3 эрнелӗхе тӑсрӗҫ, 7-мӗш майччен. Пирӗн патра карантин, килте юл, тухтӑрсене хӳтӗле, пурнӑҫсене ҫӑлса хӑвар ҫавӑн пек лозунгпа иртет. Карантин правилисемпе эпир 3 сӑлтавпа анчах урама пӗр кунне пӗрре анчах тухса кӗме пултаратпӑр. Апат-ҫимӗҫ е эмел туянма, ӗҫлеме, килте ӗҫлеме май ҫук пулсан тата спорт сӑлтавӗпе чупма е утса ҫӳреме тухма юрать. Иккӗмӗш правили вырӑсла ӗнтӗ вӑл социальная дистанция тени пӗлтерет, пӗр-пӗринпе тӗл пулма юраманнине ӑнлантарать. Тӑвансем патне е юлташсем патне хӑнана кайма юрамасть, пӗр-пӗрин патне хӑнана та чӗнме юрамасть. Урамра тӗл пулсан икӗ ҫынра нумайрах мар пухӑнма тӑрӑшмалла, пӗр-пӗрин хушшинче 2 метр пулмалла. Эпидеми лару-тӑрӑвне шута илсе Раҫҫей правительстви йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре палӑртнӑ. Уйрӑмах пысӑк тӑкак тӳсекен тытӑмсене патшалӑх пулӑшӑвӗ парас йӗркене ҫирӗплетнӗ. Куратпӑр ӗнтӗ, шар куракансен шутӗнче транспорт тытӑмӗ, халӑха йӑла пулӑшӑвӗ паракансем, культура, спорт тата ытти те. Уйрӑм ҫынсем ӗҫлесе илеймен тупӑшсене саплаштарассипе ҫыхӑннӑ пай та пур. Кашни енӗпе мӗнлерех пулӑшу парассипе тӗплӗнрех ҫӗршыв правительствин тата Чӑваш Ен официаллӑ сайтӗсенче паллашма пулать. Малалла вара республика шайӗнчи йышӑнусем пирки. Чӑваш Ен правительствин черетсӗр ларӑвӗнче шӑпах ҫакӑн ҫинчен пулчӗ калаҫу. Чӑваш Енре пандеми тапхӑрӗнче ҫухату тӳсекен предприятисемпе уйрӑм усламҫӑсене тӗрев парассине тӗрлӗ енлӗ йӗркелӗҫ. Ҫапла патшалӑх харпӑрлӑхӗнчи пурлӑха тара илекенсен кӑҫалхи ака-ҫӗртме уйӑхӗсемшӗн каярах тӳлеме ирӗк пур. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗлӗх патшалӑх пурлӑхӗнчи ҫӗр лаптӑкне тара илнисене те пырса тивет. Пандемие пула сиен тӳсекен отрасльсемпе предприятисене вара асӑннӑ тапхӑрта патшалӑх харпӑрлӑхӗнчи ҫӗрпе пурлӑха тара илнишӗн аренда тӳлессинчен йӑлтах хӑтарӗҫ. Финанс министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Ноздряков ҫак тапхӑрта тӑкак тӳсекен отрасльсемпе предприятисен шучӗ кунсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Ҫӑмӑллатнӑ йӗркепе налук хывакан тытӑмсен тӳлевӗсене чи пӗчӗк шая антарассине каларӗ. Патентпа ӗҫлекенсем хывакан виҫе те икӗ хут чакӗ. Пӗчӗк тата вӑтам услама пырса тивекен ытти улшӑнусем те пур. Ҫапла ӗҫлекенсен шутне сыхласа хӑварма предприятисем субсиди илме пултараҫҫӗ. Ӗҫ укҫи тӳлеме те процентсӑр кредитсем илме май пур. Анчах та ку ҫӑмӑллӑхпа пурте усӑ кураймаҫҫӗ. Кунта ҫынсем официаллӑ майпа ӗҫлени, вӗсене шурӑ ӗҫ укҫи тӳлени пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пулӑшу кӳнӗ чух чӑн малтанах официаллӑ майпа ӗҫлекенсен йышне тӗпе хурассине палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Районсемпе хуласене коронавирус вӑхӑтӗнче хӳтлӗх хатӗрӗсем туянма профилактика ӗҫӗсем пурнӑҫлама патшалӑх хыснинчен 8,5 миллион тенкӗ укҫа парӗҫ. Ҫӑмӑл мар лару-тӑрура ку та курӑмлӑ пулӑшу пулӗ. Коронавирус сарӑлнӑ тапхӑрта предпринимательсемпе предприяти ертӳҫисен те ыйту сахал мар. Патшалӑх пулӑшӑвне кам тата хӑҫан илме пултарӗ-ха? Хӑҫан ӗҫе тухма ирӗк парӗҫ? Вӗсене экономика министрӗ Иван Моторин тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатрӗ. Иван Моторин Раҫҫей Президенчӗ палӑртнӑ ҫӑмӑллӑхсем часах вӑя кӗнине палӑртрӗ. Халӗ шӑпах регион шайӗнче саккунсем йышӑнаҫҫӗ. Ахӑртнех, ҫу уйӑхӗнчен предпринимательсем ҫакна хӑйсем ҫинче туйса илӗҫ. Унсӑр пуҫне правительство халӗ муниципалитетсен шайӗнче мӗнле ҫӑмӑллӑхсем панине те тишкерет. Калӑпӑр, ҫӗр налукӗ тӗлӗшпе тӳлеве тӑсакансем пур. Ыйтусем ытларах пысӑк лавккасенче суту-илӳ тӑвакансенчен пулчӗҫ. МТВ-центрта ӗҫлекенсен ҫурт хуҫипе хирӗҫ тӑру сиксе тухнӑ. Ӗҫлемеҫҫӗ пулин те аренда тӳлеме ыйтаҫҫӗ, килӗшӳсене пӑрахӑҫлама килӗшмеҫҫӗ-мӗн. Иван Моторин аренда паракансене шар курнисен шутне кӗртес шутлине палӑртрӗ. Ун чухне вӗсен тара илекенсене те ҫӑмӑллӑх пама тивӗ. Олег Николаев пуҫарнипе кӑҫал экономикӑн аслӑ канашне йӗркелерӗҫ. Депутатсем, предприяти ертӳҫисем, усламҫӑсем пӗтӗмпе унта 73 ҫын кӗрет. Ҫичӗ эксперт ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Вӗсем экономикӑна аталантарассипе, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелессипе тимлеҫҫӗ. Аслӑ экономика канашӗн иртнӗ ларӑвӗсенче Чӑваш Республикине кризислӑ лару-тӑруран кӑлармалли программа йӗркелемелли пирки палӑртнӑччӗ. Вӑл 5 ҫуллӑха пырать. Программӑна хатӗрленӗ ҫӗре Раҫҫей шайӗнчи ӑстасене те йыхравланӑ. Регионсен аталанӑвӗн ҫӗршыври центрӗ пӗрлешӳ ертӳҫи Игорь Меламед ертсе пынипе пуш уйӑхӗнче Чӑваш Енри социаллӑ тӑрӑмра тата экономикӑра мӗнле чӑрмавсем пулнине палӑртнӑ. 2008 ҫулпа танлаштарсан республикӑри экономика кӑтартӑвӗсем пачах япӑхланнӑ. Ҫул ыйтӑвӗ самай ҫивӗч тӑрать. Районсенче пушшех те япӑх ӳкерчӗк. Ҫынсем пурнӑҫран уйрӑлса каясси ача ҫуралассинчен пысӑкрах. Анчах ку пирӗн республикӑра ҫеҫ мар, пур регионта та тенӗ пекех ҫакӑн пек. Республикӑра пурӑнма хӑтлӑ пултӑр тесен пур енлӗн ӗҫлемелле. Чӑваш Енре ҫуралнӑ ҫынсен аякра ӗҫ шырамалла мар, кунтах вырӑн тупмалла. Хальлӗхе вара вӑйпитти ҫынсем урӑх регионсене нумаййӑн ӗҫлеме ҫӳреҫҫӗ. Вӑй хума пултаракансенчен 20 проценчӗ налука урӑх регионсене тӳлеҫҫӗ. Регионсен аталанӑвӗн ҫӗршыври центрӗн ӗҫченӗсем вӑтам тата пӗчӗк услампа тӑрӑшакансемпе тӗл пулнӑ хыҫҫӑн ҫапла пӗтӗмлетӳ тунӑ. Ку таранччен бизнеспа тӑрӑшакансене пуҫлӑхсем хӗсӗрленӗ иккен. Тата налук службинчен час-час тӗрӗслев пулни ӗҫе кансӗрлет. Иртнӗ ултӑ ҫулта ҫеҫ 3000 ытла пӗрлешӳ кӳршӗллӗ регионсене ӗҫлеме куҫса кайни те ҫакнах кӑтартать. Вӗсене каялла тавӑрассипе тимлемелле. Малашне ку ҫитменлӗх пулмалла маррине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Кризислӑ лару-тӑруран тухмалли программа республикӑн ҫеҫ мар, кашни районпа ялӑн та пулмалла тесе ҫирӗплетрӗҫ ларура. Республикӑра социаллӑ экономика аталанӑвӗн ӗҫ планне те хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ ӗҫсене пурнӑҫлама республика хыснинче укҫа та хывса хӑварнӑ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Паян Раҫҫейре сутӑнакан пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсен 95 процентне Беларусь завод сӗнет. Чӑваш Енре те ҫакӑн йышши техника кӑларма пуҫлӗҫ. Ҫӗнӗ йышши хурҫӑ утсем калӑплас ыйтусене Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви видеокурав мелӗпе ирттернӗ ларура тишкерчӗҫ. Раҫҫей правительстви хамӑр ҫӗршыврах вӑтам тата пӗчӗк хӑватлӑ техника кӑларма пуҫлас тӗллевлӗ. Трактор завочӗсем концернпа Чӑваш Енре ҫӗнӗ производство йӗркелесе ярасси пирки ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнчи ӗҫлӗ ларура сӑмах пуҫарнӑччӗ ӗнтӗ. Йӑлтах йӗркеленсе кайсан тӗрлӗ хатӗр ҫакса усӑ курма май паракан тракторсем кӑларма пуҫламалла. Вӗсен хисепӗ ҫулталӑкне 5000 таран пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫакӑн валли майсем ҫителӗклӗ. Инфратытӑм та ҫак проекта. проекта туллин пурнӑҫа кӗртме май парать. Производство хӑватлӑхӗнчен пуҫласа специалистсене тивӗҫлӗ професси пӗлӳ пама майсем пурри таранах. Олег Николаев пурлӑх, ҫӗр налукӗсем тӗлӗшпе те ҫӑмӑллӑхсем пама пултарассине палӑртрӗ. 2014-мӗш ҫултанпа Раҫҫей тата Китай ертӳлӗхӗ суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата гуманитари енӗпе 70 килӗшӳ тунӑ. Вӑл шутра Чӑваш Енпе те. Китай инвесторӗсем агропарка пурнӑҫа кӗртме 10 миллиард тенкӗ ытла хывма палӑртаҫҫӗ. Анчах та кунта йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Проектӑн пуласлӑхне икӗ ен видеоконференци мелӗпе сӳтсе яврӗ. Сычуань Чӑваш Ен агропромышленноҫ компанийӗ проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн Пӑрачкав районӗнче 100 тара илесси пирки килӗшӳ тунӑ. Унта пысӑк пахалӑхлӑ выльӑх апачӗ хатӗрлеме 5000 гектар ҫӗр уйӑрса панӑ. Ҫавӑн пекех юнашар 7000 пуҫ выльӑх вырнаҫмалӑх ферма тума палӑртнӑ. Проектӑн тепӗр пайӗ – сӗтпе какая тирпейлекен комплекс. Ӑна валли вырӑн республикӑра ниепле те тупӑнайман. Малтанах Муркаш районӗнче пурӑнакансем хирӗҫ пулнӑ, унтан Шупашкар хулипе районӗ, Ҫӗрпӳпе Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем те шӑв-шав ҫӗкленӗ. Проекта хирӗҫлекенсем ял хуҫалӑх ҫӗрӗ гербицидсемпе усӑ курнӑран хӑй пурлӑхне ҫухатма пултарать теҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене те пӗтӗмпех китаецсене парасси хӑратать вӗсене. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑн малтанах проекта ял-йышпа сӳтсе явмалла пулнӑ тет. Ман шутпа, вот Муркаш районӗнче те, ытти ҫӗрте те илнӗ ҫӗрсем питӗ ялсемпе ҫывӑхра ларакан ҫӗрсем. Ку пӗрремӗш. Паллах, калӑпӑр, специалистсем те ӑнланмасть, мӗншӗн, калӑпӑр, вӗсен ферми, ҫӗрӗсем Пӑрачкав районӗнче, а ҫав сӗтне вот ӗҫлесе пыракан япала завочӗ ӗнтӗ кунта хула ҫывӑхӗнче пулмалла. Тоже тӗлӗнмелле япала. Ҫавӑнпа та вот пирӗн тӗллев ӗнтӗ ҫак япаласене сӳтсе явса тепӗр хутчен тӗпчесе пӑхса малтан палӑртмалла, кайран паллах халӑхпа калаҫмалла. Пирӗн малаллахи ӗнтӗ тӗллевсем мӗнле? Ҫак коронавирус инфекци тапхӑрӗ иртсе кайсассӑн тепӗр хутчен тӗл пулса ҫак паянхи калаҫнӑ самантсене тепӗр хутчен сӳтсе явса тен ӗҫе малалла тӑсма май пулӗ. Тӗнчери кашни пиллӗкмӗш шкул ачи паянхи куна шкула ҫӳремест. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе вӗсем пурте килте дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Ку мел вӗрентӳ ӗҫӗн начар тата лайӑх енӗсене кӑтартса пачӗ. Килте лармалли тапхӑр вӗҫленсен ыранхи шкул мӗнлерех пулмалла? Кун пирки хуласем пӗр-пӗринчен вӗренеҫҫӗ видеоконференцире калаҫрӗҫ. Халӗ шкул класӗсенче хупӑнса урок ирттерейместӗн. Ачасене мӗнле вӗрентни, мӗн ыйтни, хӑвна мӗнлерех тытни, ҫӗнӗ темӑна мӗнле ӑнлантарни веҫех куҫ умӗнче. Ҫакнашкал мелпе ӗҫлеме вӗрентекенсем хатӗр пулман-мӗн. Компьютер урлӑ вӗренекен кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗ те вӗрентекене сӑнаса тӑрать, мӗнле вӗрентнине хаклать. Вӗрентӳ ӗҫӗнче учитель тӳпи те улшӑнать. Малалла унӑн ҫӗнӗ пӗлӳ шырама, тупма, тишкерме вӗрентмелле. Тепӗр ыйту – техника хатӗрӗсемпе усӑ курма пӗлни. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ачасем вӗрентекенсенчен вӗсемпе лайӑхрах усӑ курма пӗлеҫҫӗ. Вӗрентекенсене пулӑшас тӗллевпе дистанци мелӗпе мастер-классем ирттеретпӗр. Ҫак курссенче эпир учительсене тӗрлӗ платформӑсемпе ӗҫлеме вӗрентетпӗр. Тӗслӗхрен, Zoom, YouTube. Ачасем валли тӗрлӗ викторинӑсем, олимпиадӑсем ирттеретпӗр. Конференцире ачасене малашне дистанци мелӗпе мӗнле вӗрентмеллине сӳтсе яврӗҫ. Пӗрисем классенче урок ирттермелли системӑна та пӑрахӑҫласшӑн. Шкул ачисем килте ларса ирӗке хӑнӑхнӑ-мӗн. Кун йӗркине те вӗсем хӑйсем йӗркелӗҫ. Ку шухӑшпа нумайӑшӗ килӗшмерӗҫ. Куҫа-куҫӑн вӗрентнинчен лайӑххи ҫуккине палӑртрӗҫ. Ачасене вӗрентмелле ҫеҫ мар, воспитани те памалла-ҫке. Килти ӗҫсен те урӑхларах пулмалла. Паян ӑна ытларах чухне ашшӗ-амӑшӗ пурнӑҫлать. Паллине хӑшне лартмалла? Ҫапах та килти ӗҫсене памаллах. Ку вӑл урокра мӗн вӗреннине ҫирӗплетни. Конференцие пӗтӗмлетнӗ май пурте шкулта улшӑнусем кирлине каларӗҫ. Анчах та килте ларнӑ тапхӑрччен пулнӑ йӗркесене пӗтерсе хумалла мар, лайӑххине хӑвармаллах. Дистанци мелне те алла илмеллех. Самана авӑрӗнчи темле кӗтменлӗхе те хатӗр пулмалла. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Регионти амӑш капиталӗ программӑна та улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне вӑл самай пысӑкрах пулӗ. Ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнче 190 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫирӗп ҫемье – ҫӗршыв тӗрекӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе Чӑваш Енре 2007-мӗш ҫултанпа амӑш капиталӗ тӳлеҫҫӗ. Малашне виҫӗ е ытларах ачаллисем 100 000 вырӑнне 150 000 тенкӗ илме пултарӗҫ. Ку укҫана кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен амӑш капиталӗпе усӑ курманнисене параҫҫӗ. Хушма укҫана пурӑнмалли условисене лайӑхлатма тата ачасене вӗрентме яма юрать. Асӑннӑ программӑна 2026-мӗш ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗчченех тӑсма палӑртнӑ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсем хӑйсен професси кунне паллӑ турӗҫ. Республикӑра ку енӗпе 3000 ытла ҫын тӑрӑшать. Пӗр-пӗрне вӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса экран урлӑ саламларӗҫ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗ 284 ял тӑрӑхне, 7 хула, 21 района тата 5 хула округне пӗрлештерет. Асӑннӑ тытӑмсенче 2500 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Ҫул-йӗр юсамалла, шыв кӗртмелле е кану вырӑнне йӗркелесе хӑтлӑх кӗртмелле. Кунсерен вӗсем вырӑнта пурӑнакансемпе тӗл пулса ҫынсен тӗрлӗ ыйтӑвне татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхӗ вӗсен ӗҫӗнчен нумай килнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ, шанӑҫа тӳрре кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Ытти чухнехи пек тулли залра мар. Професси уявне пандеми вӑхӑтӗнче видеоконференци мелӗпе ирттерме йышӑннӑ. Унта тӗрлӗ ҫулсенче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсем тата паян асӑннӑ тытӑмра вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Канаш районӗнчи Наталия Кочкина 2001 ҫултанпа паянхи кунччен хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе тулли кӑмӑлпа пурнӑҫласа пырать. Пысӑк ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер вӗсем ҫичӗ пӗртӑван пулнӑ, пӗчӗкренех ыттисене пулӑшма хӑнӑхнӑ. Паян та ҫаплах тет вӑл. Малтанхипе танлаштарсан ӗҫлеме ҫӑмӑлрах пулнине палӑртать. Ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе ку е вӑл ыйтӑва татса пама вӑхӑт сахалтарах каять-ҫке. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев видеоконференцие хутшӑнакансене уявпа саламланӑ май Чӑваш Ен пуласлӑхӗ шӑпах ҫак хастарсенчен чылай килнине асӑнчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑна мӗнле калам мар, палласа илмелле мар ылмаштарас кӑмӑл пур. Ҫак ӗҫе тӑвас тесе эпир ҫак пуласлӑх сӑнарӗ тейӗпӗр, сӑнарине хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫе, паллах, кашни вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗ туса пырать. Елчӗк те, Етӗрне те, ытти районсем те, Шупашкар та. Ҫавӑнпа та тепӗр хут пурне те чунтан-чӗререн саламлатӑп. Пӗрле ӗҫлесен, пӗрле тӑрӑшсан, алран алла тытӑнсан эпир хуть темле йывӑр ӗҫе те пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх управленийӗн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн муниципалитет службинче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекенсене Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул тултарнӑ тӗле хатӗрленӗ медальсем парса чыслӗҫ. Ҫак пулӑма вирус сарӑлма пӑрахсан пӗрле пуҫтарӑнса ирттерӗҫ. Раҫҫейре кӑҫал ялти ипотека программа хута кайрӗ. Ҫын ялта пурӑнать-и е хулара-и уйрӑмлӑх ҫук. Ӑҫта ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ мар. Кредита тавӑрса памалли процент виҫи те 3 процентран пысӑк пулмалла мар. Ҫӗнӗлӗх пулӑшнипе ҫитес вӑхӑтра ялта тӗпленекенсен йышӗ пысӑкланмалла. Паллах, хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗм тата ыттисем те ҫурт-йӗр ҫавӑрма хӑтлӑ вырӑн суйлаҫҫӗ. Ыйтӑва Татьяна Раевская корреспондент тишкерчӗ. Михайловкӑра пурӑнакансем пирӗн тӑрӑхра тавралӑх куҫ умӗнчех улшӑнса пырать теҫҫӗ. Пӗрле пуҫтарӑнса вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли клуб та, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли спорт лаптӑкӗ те пур кунта. Пӗчӗккисем вара хаваспах ача-пӑча лапамӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫакна тума пӗтӗмпех Ҫӗрпӳсене ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программа пулӑшнӑ. Пуласлӑхра уҫӑлса ҫӳремелли аллея йӗркелеме планласа хунӑ вӗсем. Каласа хӑвармалла, пирӗн кӑҫалхи ҫул Ҫак программа тӑрӑх 40 инициативӑллӑ проектпа ҫулсем юсамалла, шыв пӑрӑхӗсем юсамалла тата ҫвет ҫутатса ялсене илем кӳмелле. Паллах, кунашкал хӑтлӑ вырӑнта ҫурт-йӗр ҫавӑрас текенсем сахал мар. Ял тӑрӑхне куҫас текенсене халӗ патшалӑх та ҫӑмӑллӑх пама хатӗр. Паянхи куна Ҫӗрпӳ районти Россельхозбанк офисӗнче пирӗн виҫӗ ҫемье свидетельствине пултарчӗҫ ипотека икӗ ҫемьене ҫывӑх вӑхӑтра памалла. Ҫавӑн пекех 60 ытла ҫемьен заявленисене пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫак программӑна кура эпир шанатпӑр. Ҫӗрпӳ районӗнче Чӑваш Республикинчи ялсем малалла та лайӑх аталанасса шанатпӑр. Аса илтеретпӗр, пӗчӗк процентлӑ кредита илекенсем ялсенче ҫеҫ мар, 30 000 ҫынран ытла мар пурӑнакан хуласенче те ҫурт-йӗр тума туянма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре кун пеккисен шутне Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Етӗрне хулисем кӗреҫҫӗ. Кредита 21-рен пуҫласа 64 ҫула ҫитеймен ҫынсем илме пултараҫҫӗ. Халӗ шӑпах йывӑҫ лартмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Хунав йӑл илесси ун пахалӑхӗнче нумай килет. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем чи сывӑ та пахалӑхлисене вӑрмана куҫарма хатӗрленеҫҫӗ. Канашри вӑрман хуҫалӑхӗнче Надежда Яковлева пулса курчӗ. Хунавсене вӑхӑтра лартмалла, ытлашши ӳстерсе яма юрамасть, пӗчӗккисем хӑвӑртрах вӑй илеҫҫӗ. Вӗсене вӑрмана илсе тухиччен кӑларса аллӑшар хунав пӗр ҫыхха ҫыхса пыраҫҫӗ. Кун пек вырӑнтан вырӑна куҫарма ҫӑмӑлрах. Йывӑҫ тымарӗсене типӗтсе яма юрамасть, ҫавӑнпа та ҫыхӑсене ҫийӗнчех тӑпрапа хупласа пыраҫҫӗ. Ҫакна шута илсех вӑрмана ҫитсен хунавсене кӗске хушӑра лартса пӗтермелле. Ку ӗҫре те ӑсталӑх кирлӗ, унсӑрӑн темиҫе ҫулхи ӗҫ харама каять. Тарӑнӑшне пӗлсе лартмалла, йывӑҫа, мӗнле калас, Лартсассӑн кунтан пӑртак чуть аяларах лартмалла, вара туртсан кун пек ҫӳлелле ухтарса тӑпра хӑйне хӑй лайӑх пусӑрӑнать те вара ҫамик шанчӑклӑ пулать тетпӗр. Аялти тымарӗ тӳрӗ пулмалла, танрах лартма тӑрӑшас пулать. Кун пек лартсассӑн малтан эпир медколлективпа лартатпӑр, чӑтаратпӑр та вара малтан лартатпӑр, унтан кун пек хамӑр паталла туртатпӑр, мӗне инструмента, унтан малалла вара аяла сывлӑш юлмасть и лайӑх каять. Халӗ вӑрмансене лапӑшпех касмаҫҫӗ, анчах ӗҫ самантлӑха та чарӑнмасть. Ӑҫта ҫӗнӗ лаптӑксем тӑваҫҫӗ, ӑҫта кивелнисене ҫӗнетеҫҫӗ. Спелый перестойный вӑрмансене пирӗн кастармалла. Халӑхсем хӑйсен валли илеҫҫӗ ҫавсен вырӑнӗнче. Тата сплошной санитарный рубкисемпе ҫав лаптӑксене лартатпӑр тоже. 2010-мӗш ҫулхи засуха пулнӑ хыҫҫӑн чӑрӑшсем халь те пӗтеҫҫӗ. Ҫавсен вырӑнӗнче халь ҫӗнӗ культура лартатпӑр ҫав лаптӑксенче. Вӗсене касса, илсе тухса ҫӗнӗрен бороздасем туса лесной культура лартатпӑр. Ҫулталӑкне 10-15 гектар лартатпӑр, тӗрлӗрен пулать. Юман та, ҫӑка та лартатпӑр, чӑрӑш, хыр лартатпӑр. Кашни йывӑҫ хунавӗн ӳсӗмӗ тӗрлӗрен. Хыр 2 ҫултан пулса ҫитет пулсан чӑрӑша 3 ҫул кирлӗ. Ҫавӑнпа та йӑрансем ҫинче те тӗрлӗ ӳсӗмри хунавсем. Йывӑҫ вӑррисене кишӗр е кӑшман акнӑ пекех йӑранласа акаҫҫӗ. Пӗр йӑран ҫинче пӗлтӗрхи хыр ҫитӗнет, теприн ҫинче вара кӗрхи юман шӑтма та ӗлкӗреймен-ха. Лӑсӑллӑ йывӑҫсене ҫуркунне акаҫҫӗ пулсан ҫӑкапа юмана юр лариччен акса хӑвараҫҫӗ. Ҫулла вӗсене ытти ӳсен-тӑрана пӑхнӑ пекех ҫум курӑкран тасатаҫҫӗ, удобрени сапаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӑрмансене пӗлсе лартса ҫитӗнтермелле. Шел пулин те республикӑра хӑйне хӑй чашкӑрса кайнӑ хуҫасӑр вӑрмансем те пур. Вуншар ҫул сухаламан акман ҫӗрсем йывӑҫ-тӗм айне пулни такамӑн чӗрине те ыраттарать. Ҫулсеренех вӗсене чакарма тӑрӑшать ял ӗҫченӗ. Анчах та юрӑхсӑра кӑларнӑ уй-хир лаптӑкӗ ҫав-ҫавах нумай-ха. Республика ертӳҫи хушнипе тата тепӗр ҫивӗч ыйтӑва та ҫӗклерӗ ку эрнере ял хуҫалӑх министерстви. Республикӑра 143 пин сад-пахча пулсан вӗсенчен ҫуррине ҫум курӑк ӳсет. Чылайӑшӗ юхӑннӑ, хуҫисем те паллӑ мар. Пахчасем патне пымалли ҫулсем арканса пӗтнӗ, шыв пӑрӑхӗсем ҫурӑлнӑ, ҫутӑ та ҫук. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх ҫакнашкал лаптӑксем 5000 гектар йышӑнаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ аннесене, тепӗрне ҫемьесене ытларах эпир тӗрлӗ ҫӗр уйӑрса паратпӑр. Ытларахӗ вӗсенчен илет ҫак именно дачный хуҫалӑхсене аталантарса пыма малашне. Ҫав вӑхӑтра хамӑрӑн уже куҫарнӑ ҫӗрсем, ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ӗнтӗ вӗсем ҫак дачӑсем валли ҫакӑн пек юхӑнса выртаҫ. Ҫавӑнпа ҫитес вӑхӑтра район ертӳҫисен ҫак кашни участока учета илсе вӗсен хуҫисене тупма тӑрӑшмалла. Хуҫисене тупмасан ҫак участоксене те район пурлӑхне куҫарса ҫак территорисене аталантарма тӑрӑшмалла. Паллах ӗнтӗ, пирӗн республикӑра паянхи кун ҫӗнӗ садсем, ҫӗнӗ пахчасем аталантарас енӗпе те ӗҫлесе пымалла. Ҫак нумай ҫул ӳсекен культурӑсем, тепӗрне пӗр пахча ҫимӗҫ культурисем, многолетние насаждения те пӗр вырӑсла, вӗсене лартса ӳстерсен паян пӗр гектартан нумайрах площадьсем пулсан, эпир патшалӑх хыснинчен 80 процентне яхӑн ҫак тӑкакланнӑ укҫасене каялла тавӑрса пама пултаратпӑр. Тӗрлӗрен ҫамрӑк программӑсем пур вӗсем. Паянхи кун садсем тӗрлӗ районче, Муркаш районӗнче, Канаш районӗнче аталанса пыраканнисем пур. Вӗсенчен пӑхса вӗренсе ытларах садсем лартма тӑрӑшмалла пирӗн. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ Чӑваш чӗлхин кунӗ. Лару-тӑрӑва шута илсе кӑҫал республикӑра та, ытти тӑрӑхсенче те пысӑк йышлӑ ӗҫ-пуҫ ирттермеҫҫӗ. Уява халалланӑ мероприятисен ытларах пайӗ интернет уҫлӑхӗнче пулӗ. Вӗсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Тӑван чӗлхемӗр кунӗ умӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ «Эпӗ чӑвашла калаҫатӑп» флешмоб йӗркелерӗ. Унта хутшӑнма питех те ансат. Чӑваш чӗлхи ҫинчен сӑвӑ вуласа видео ӳкермелле те «Эпӗ чӑвашла калаҫатӑп» хештегпа интернетри хутшӑну сӗтелӗсенче вырнаҫтармалла. Чӑваш Ен наци вулавӑшӗ те тӑван чӗлхе кунне тата аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑ куна яланах анлӑн палӑртать. Ку хутӗнче вулакансене «Чӑваш чӗлхи илемӗ сӑвӑра» ятпа иртекен акцие хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Ӑна тӑван чӗлхе пуянлӑхне поэзи урлӑ кӑтартас тӗллевпе пуҫарнӑ. Хутшӑнас текенсен чӑвашла сӑвӑ вуласа видео ҫине ӳкерсе илмелле те «Чӑваш чӗлхи. Люблю чувашский» хэштегпа интернетри социаллӑ сетьсене вырнаҫтармалла. Ӳкернӗ видеона библиотекӑн электронлӑ адресӗпе те ярса пама юрать. Вулакансем хӑйсем шӑрҫаланӑ сӑвва е килӗшекен поэт хайлавне суйласа илме пултараҫҫӗ. Енчен те вулас тенӗ йӗркесене пӑхмасӑр пӗлмесен е ал айӗнче кӗнеке пулмасан кирлӗ хайлава электронлӑ вулавӑшра тупма пулать. Наци библиотекин сайтӗнче ятарласа хатӗрленӗ сӑвӑсен пуххи те пур. Ӳкернӗ ӗҫсене интернет уҫлӑхне вырнаҫтарнӑ чухне сӑвӑ ятне тата авторне палӑртма ыйтаҫҫӗ. Пӗрлехи акцие хутшӑнакансене ятран электронлӑ сертификат парса чыслӗҫ. Айтӑр-ха чӑвашла вулар, чӑвашла илемлӗ калаҫар. Чӗлхе кунӗ умӗн пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ҫырасси те ырӑ йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Кӑҫалхипе 8-мӗш ҫул иртрӗ вӑл. Ытти чухнехи пек аслӑ пӳлӗмре пысӑк йышпа ҫырасси пулмарӗ диктанта. Ҫавах та ҫыхӑну хатӗрӗсем пулӑшнипе тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакан чӑваш хутшӑнма пултарчӗ унта. 2020-мӗш ҫулхи диктанта чӑваш автономине йӗркелесе янӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитнине тата Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалланӑ. Тӗрӗслев эрнекун ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 13 сехетре пулчӗ. Диктант текстне Чӑваш Ен наци радиовӗн тата Тӑван радио тӳрӗ эфирӗнче Владимир Егоров редактор вуларӗ. Кӑҫал чӑваш чӗлхин кунне халалланӑ ӗҫсенчен ытларахӑшӗ сӑвӑ каланипе ҫыхӑннӑн туйӑнать. Тӗрлӗ тытӑмсем пӗр-пӗринпе калаҫса татӑлсах-ши е пӗри тепри уяв тӗлне еплерех парне хатӗрлессе пӗлменрен-ши ҫакӑ? Хыпар хаҫат та сӑвӑ калакансене видео ӳкерсе илсе социаллӑ тетелсенче вырнаҫтарма сӗнет. Чӑн та, урӑх хештегпа «Чӑвашла вулатӑп». Паллах, интернетра тӑван чӗлхе ытларах та ытларах янӑрани савӑнтарать кӑна. Кӑҫалхи пӗр евӗрлӗхе шута илсе малашне юрӑ юрлас текенсем валли те, чӑвашла янӑракан ытти хайлавсем валли те ятарлӑ тетелсем пулӗҫ-ха. Чӑваш чӗлхи кунне аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн ҫуралнӑ кунӗнче паллӑ тунине пиртен кашниех пӗлет ӗнтӗ. Иван Яковлев ӗҫлесе пурӑннӑ тата чӑвашсем валли пӗрремӗш шкул уҫнӑ хулара Чӗмпӗрте тӑван чӗлхе кунне кӑҫал еплерех паллӑ тунипе унти чӑвашсен автономийӗн ертӳҫи Олег Мустаев паллаштарчӗ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 11 сехетре пирӗн автономи членӗсем, активистсем, поэтсем, писательсем Яковлев палӑкӗ умне чӗрӗ чечексем хуратпӑр. Депутатсем те килетпӗр терӗҫ, тӗрлӗ министерствӑран ҫынсем пулаҫҫӗ. Паллах, поэтсем хӑйсен сӑввине калаҫҫӗ, сӑввисене калаҫҫӗ, пӗр-пӗрне саламлаҫҫӗ. Пирӗн правительство ҫак уява ирттерме ирӗк панӑ. Эпир нумайӑн мар кӑна пуҫтарӑнса, паллах, уява лайӑх шайра ирттерме тӑрӑшатпӑр. Тата ҫакӑ хавхалантарать. Пирӗн облаҫра 14 автономи Вьетнам, Азербайджан, нимӗҫсен, тутарсен, мордва, вырӑссен, Узбекистан, армян тата ытти автономи председателӗсем нумай мар виҫшер ҫынран тӑракан делегаципе пирӗн хыҫҫӑн 13 сехетрен черетпе Иван Яковлевич Яковлев палӑкӗ умне чӗрӗ чечексем хураҫҫӗ. Вӗсем чӑваш халӑхне пире чыс тунине кӑтартаҫҫӗ. Иван Яковлевич Яковлев халалне нумайӑшӗ хӑйсен чӗлхине куҫарнӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл каланӑ сӑмахсем ытти халӑхсене те паянхи пурнӑҫ таппинче тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Эпир уншӑн савӑнатпӑр ҫеҫ. Шкулта ятлӑ интернет-журнал, Ютубра «Шкул ТВ» канал, тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем валли виртуаллӑ ӑмӑртусем. Халӗ тата чӑваш чӗлхипе литературине вӗренмелли ҫӗнӗ портал хута кайрӗ. Ҫакӑ йӑлтах Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка шкулӗнчи хастарсен ӗҫӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Шухӑшӗ тахҫанах пулнӑ, вӑхӑчӗ ҫеҫ ҫитмен, пӗлтерет шкул директорӗ Владимир Андреев. Чылай вӑхӑт ачасене чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентет вӑл. 6-7 ҫул каялла портал йӗркелеме те хӑтланса пӑхнӑ кунта, анчах материал ҫитменнипе ӗҫе пӑрахӑҫланӑ. Ҫавӑнпа та эпир материалсем хатӗрлеме шкулта, журналта, интернет тӑвӑрӗ, материалсем пуҫтарма видео, мӗнсем теори материалӗ, урок конспекчӗсем пуҫтарма пуҫланӑ. Ку ӗҫе республикӑри чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен нумай ҫынна явӑҫтарнӑ. Кӑшӑллӑ вирус алхасни ӗмӗте хӑвӑртрах пурнӑҫлама хистенӗ. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вӗренӳ порталӗ ӗҫлесе кайнӑ. Халӗ вӗрентекенсемпе ачасем онлайн мелӗпе тӗл пулаҫҫӗ. Пӗлӳ пухнипе пӗрлех сиксе тухакан тӗрлӗ ыйтӑва татса параҫҫӗ, ҫӗнӗ вӗренӳ меслечӗсене алла илеҫҫӗ. Пирӗн учительсем, чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсем кашни кун ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫлеҫҫӗ. Паян, сӑмахран, эп темиҫе мелӗпе паллаштарасшӑн. Халӗ пӗлӳ паракан порталта 5-мӗш-9-мӗш классенчи ачасене чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентме мӗн кирлине йӑлтах тултарса ҫитернӗ. Унта пирӗн теори материалӗ, видеосем, фотосем, тӗрӗслевпе хӑнӑхтарусем пӗтӗмпех пур. Учителӗн урока пырсан уҫмалла та, илмелле те каламалла. Ачасем ҫакӑнта пӑхӑр, ҫавӑнта веҫех пур. Эп сире ҫакна парап, ҫакӑн пек хӑнӑхтарусем тумалла, мана ярса паратӑр. Владимир Андреевӑн малалли тӗллевӗ – 5-мӗш-9-мӗш классем валли историпе культура пайне тултарасси. Порталта малашне хулари шкулсенче вӗренекенсем валли те ятарлӑ пайсем кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче «Вилӗмсӗр полк» акци ирттересси халӑхра чи хисеплӗ те мӑнаҫлӑ пулӑмсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене упраса хӑварас тӗллевпе йӗркеленӗскере кӑҫал та кашниех хутшӑнма пултарать. Анчах кӑҫал полк интернет уҫлӑхӗнче пуҫтарӑнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗ паттӑрсене халалласа ирттерекен «Вилӗмсӗр полк» акцие пуҫласа Томск хулинче 2012-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Унтанпа паттӑр тӑвансен сӑнӳкерчӗкӗсемпе урамсем тӑрӑх утасси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Тӗрӗссипе ҫак уяв Раҫҫейшӗн ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчери халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫал шел пулин те, усал чир алхаснине пула хӑнӑхнӑ йӑлапа сӑнӳкерчӗксене мӑнаҫлӑн ыйтса утаймӑпӑр. Ҫапах ҫак акцие интернет уҫлӑхӗнче кашниех хутшӑнма пултарать. Пӗрле мухтанатпӑр е «Вместе гордимся» хэштегпа республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хӑй кукашшӗ Федор Максимович Григорьев пирки каласа кӑтартнӑ. Эпӗ хамӑн кукаҫипе мухтанатӑп. Хӑйсене шеллемесӗр Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптакан ҫынсене чыс та мухтав. Республикӑра пурӑнакансем те регион пуҫлӑхӗнчен тӗслӗх илсе вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫыннисен паттӑрлӑхӗ пирки пӗлтереҫҫӗ. Талӑкра акцие хутшӑнакансен йышӗ 100 ҫынран та иртнӗ. Мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗ ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем яланах пирӗн асӑмӑрта. Ҫавӑнпа та вӗсене хисеп тӑвасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫулҫӳрев тӑршшӗ 8492 ҫухрӑм. Вӑл Раҫҫейри 17 регионти 741 ялпа хула витӗр выртать. Хӗвелтухӑҫ ҫар округӗнчи салтаксем Хабаровск-Мускав ҫула парӑнтараҫҫӗ. Салтаксем Хабаровскран кӑрлачӑн 28-мӗшӗнчех тухнӑ. Ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Раҫҫей тӗп хулине ҫитме палӑртаҫҫӗ. Тӗллевӗ – Ҫӗнтерӳ ялавӗн тӗслӗхне Мускаври Хӗрлӗ тӳреме илсе ҫитересси. Ҫул ҫӳревҫӗсем йӗркеленнӗ ушкӑнпа пыраҫҫӗ. Хӗлле йӗлтӗрпе, ҫуркунне ҫуран е велосипедпа кӗскетеҫҫӗ ҫула. Ҫар техники те тӗллеве чӑна кӑларма пулӑшать. Палӑртнине туллин пурнӑҫа кӗртме коронавирус чирӗ чӑрмантарать паллах кӑштах. Калӑпӑр, пысӑк йышпа тӗлпулусем ирттерме юрамасть. Ҫавах та ҫул ҫӳрев ҫӗршыври ҫынсене пӗрлештерме май парать. Олег Николаев паттӑрсене асра тытса ҫула тухни истори чӑнлӑхне упрассинче, ҫамрӑксене тӗрӗс ҫитӗнтерессинче калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Канаш районӗнчи Шӑхасанта кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене халалласа лартнӑ палӑка юсама тӗллев тытнӑ. Ҫӗнтерӳ кунне кӑҫал халӑха пухмасӑр паллӑ тӑваҫҫӗ пулин те палӑкпа сквера унччен туса пӗтересшӗн. Шӑхасанти палӑка юсама ял ҫыннисен пуҫарӑвӗпе пуҫланӑ. Темиҫе ҫул каялла вӗсем проект тунӑ пулнӑ. Район администрацийӗ вара ҫак пуҫарӑва ырласа палӑк таврашне хӑтлӑлатма шутланӑ. Ҫапла майпа кунта халӗ ӗҫсем икӗ патшалӑх программипе пурнӑҫланаҫҫӗ. Палӑка халӑх пуҫарӑвӗн, парка вара хӑтлӑ хула хутлӑхӗ программӑсемпе тӑваҫҫӗ. Ял ҫыннисем пуху ирттерсе ӗҫсене палӑртнӑ. Палӑка вӗсем киввинех хӑварма йышӑннӑ. Ун хыҫне вара стелла тума шутланӑ. Вӑл 2 миллион тенке кайса ларнӑ. Канаш районӗн ентешӗсем пуҫтарӑннипеле ҫак стена памятине хӑйсемех инициативӑн бюджеттернипеле кӗме хутшӑннӑ. Унта валли вӗсем укҫа пуҫтарнӑ. Ҫак стена памяти ҫинче эпир сӑн ӳкерчӗксене кам вӑрҫӑра пулнӑ, кам вӑрҫӑра вилнисене хатӗрлесшӗн. Стела ҫине Шӑхасан ялӗнчен ҫеҫ мар, пӗтӗм Канаш районӗнчен вӑрҫа тухса кайнӑ салтаксен ячӗсене ҫырма йышӑннӑ. Ҫапла майпа ял шайӗнчи палӑк пӗтӗм районшӑн астӑвӑм вырӑнӗ пулса тӑрӗ. Сӑмах май, Канаш районӗнчен вӑрҫа 12 000 ҫын тухса кайнӑ, ҫурри таврӑнман. Палӑк таврашӗ те халӗ анлӑрах пулӗ. Ӑна хӑтлӑлатма бюджетран 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кунта ҫутӑ юписем вырнаҫтарӗҫ, саксем лартӗҫ. Пирӗн елкӑсем лартмалли юлчӗ, курӑксем лартмалли юлчӗ те тата брусчатка хумаллисем юлчӗ. Пирӗншӗн Ҫӗнтерӳ паркӗнче ӗҫлени ҫакӑнта питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн асаттесем, пирӗн ватӑ ҫынсем пирӗншӗн ҫапӑҫнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче канашсем кунта ҫитес ҫул пуҫтарӑнса паттӑрсене чыс тӑвӗҫ. Кӑҫал вара коронавирус чирне парӑнтарсан каҫсерен тата канмалли кунсенче ҫемйисемпе канма пултарӗҫ. Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче пуҫ хунӑ 27 миллион салтак ячӗпе астӑвӑм сачӗ ешерӗ. Ҫак тӗнче шайӗнчи акцие Чӑваш Ен те хапӑл тусах йышӑнчӗ. Ҫутҫанталӑк тата экологи министерствипе Канаш вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем, ял ҫыннисем Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Саруй ялӗнче паттӑрсен асӗнчен йывӑҫ-тӗм лартрӗҫ. Вӑрмар районӗнчи Саруй ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Павел Порфирьев вӑрҫӑ пуҫлансанах фронта тухса кайнӑ. Вӑл 25-мӗш танк бригади йышӗнче ҫапӑҫнӑ, рота разведчикӗ пулнӑ. Парӑнма хӑнӑхман хастар салтак кашни кӗрешӳрех паттӑрлӑхпа, хӑюлӑхпа палӑрнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнче те вӑл мӗн ҫӗнтерӗве кӗтсе иличченех пулнӑ. Павел Порфирьевич пурнӑҫран уйрӑлнӑ пулин те паян унӑн паттӑрлӑхӗ ҫинчен тирпейлӗн упранакан медальсемпе орденсем аса илтереҫҫӗ. Унӑн ырӑ ячӗ Саруй ял-йышӗн чӗринче те ӗмӗр-ӗмӗр упранать. Астӑвӑма ҫирӗплетме, ӑна ӑруран ӑрӑва куҫарса ентешӗн паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа пама малашне ӑна халалласа уҫнӑ аллея та пулӑшӗ. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе пуҫарма ял халӑхӗ тӑрӑшнӑ, ятарлӑ лапам йӗркеленӗ, ӑна тасатса тирпейленӗ, карта тытнӑ. Веҫех хамӑр вӑйпа тӑврӑмӑр ҫакна. Пӗтӗмпех кунта питӗ мусор нумай пулнӑ. Вон мӗн чухлӗ ҫап-ҫап касрӑмӑр. Ну, питӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Хисеп туни. Питӗ, питӗ лайӑх. Хыр, чӑрӑш, туя йывӑҫҫисене Канаш вӑрманлӑхӗн ӗҫченӗсем сӑнаса тӑрӗҫ. Тепӗр темиҫе ҫултан ҫак 114 тӗм ешерсе тавралӑха илемлӗх ытамне, иртсе ҫӳрекенсене вара аса илӳ авӑрне путарӗ. Халь калчисем пока еще ӳсме пуҫламан, ҫавӑнпа халь питӗ вӑхӑтлӑ сезон халь. Тепӗр эрнерен 10 кунран уже поздно пулма пултарать. Килте лармалли ятарлӑ йӗркене пула йывӑҫ лартма аслӑ ӑрури ҫынсем, Павел Порфирьевичӑн пӗлӗшӗсемпе тӑванӗсем тухаймарӗҫ. Апла пулсан та «Астӑвӑм сачӗ» акцие пиртен кашниех хутшӑнма пултарать. Ҫакна тӑвас тесен пахчана е ҫурт умӗнчи сада тухса вӑрҫӑра пуҫӗсене хунӑ тӑвансене асӑнса йывӑҫ лартмалла. Акцие хутшӑнакансен сӑнӳкерчӗкӗсене «Сад памяти дома» тата «Сад памяти Чувашии» хэштегсемпе социаллӑ сетьсене вырнаҫтармалла. Килте лармалли ятарлӑ йӗрке спорта кӑмӑллакансене пӗрре те чӑрмантармасть. Тӑватӑ стена хушшинче тренировка ирттерме хӑнӑхнӑ хастарсем ӑмӑртусене те килтенех хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ куҫӑмсӑр майпа иртекен вӑй-хал ҫивӗчлӗхӗн ӑмӑртӑвне ҫитсе килчӗ. Халӗ отжимани тӑватпӑр. Кӗлеткене ҫӗклемелле, кире пуканне йӑтмалла, унтан ҫак хатӗре ҫурӑм ҫине хурса кӳкленмелле. Кайран хӗрсен кӗлеткене ҫӗклесе хырӑм мышцисене хытаракан хӑнӑхтарӑва тумалла, каччӑсен вара турник ҫинчен туртӑнмалла. Ҫак хӑнӑхтарусене паян Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн аспирантура уйрӑмӗнче вӗренекен Анастасия Александрова ахальтен пурнӑҫламасть. Вӑл вӑй-хал ҫивӗчлӗхӗ енӗпе куҫӑмсӑр майпа иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнать. Килте ларнӑ вӑхӑтра кире пуканне йӑтас килет, ӑмӑртусене те хутшӑнас килет. Ҫавӑнпа та ҫак ӑмӑртӑва эпӗ хаваспа хутшӑнтӑм. Тренировкӑсене килте те ирттерме пулать. Чи кирли вӑл кире пуканӗ пултӑр. Анчах та чупма хваттерте йывӑртарах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та канмалли кунсенче яла кайсан эпӗ ялта чупатӑп. Унта ҫынсем сахалрах, хӑрушлӑх питех ҫуккӑ. Ӑмӑртӑва спортсменсем ҫеҫ мар, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакан кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Пурнӑҫланӑ хӑнӑхтарусене видео ӳкерсе тупӑшӑва йӗркелекенсем патне ҫитермелле. Кире пукане федерацийӗ ҫак вӑхӑтра хамӑр хушӑран те ларнӑ вӑхӑтра соревнование туса ирттерес терӗмӗр. Кунта нимӗнле йывӑр япала мар. Пурте килте ларнӑ вӑхӑтра тӑваҫҫӗ. Ҫак тӑватӑ витрада кашнин хӑйӗн вырӑнӗ пулать. Ҫак кашни тӑватӑ вида кӗртсе эпир каран ӗнтӗ пӗтӗмлететпӗр ӑмӑртӑва. Паян ӑмӑртӑвӑн иккӗмӗш кунӗ ҫеҫ-ха. Апла пулсан та хутшӑнакансем йышлӑ пулни курӑнать. Проекта Чӑваш Енри ҫынсем ҫеҫ мар, Тутарстан, Мордва, Саха Республикисенчи, Чӗмпӗр, Киров, Липецк, Чулхула облаҫӗсемпе Алтай тӑрӑхӗнчи хастарсем те хапӑл туса йышӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫу уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне палӑртӗҫ. Мала тухакансене Хисеп хучӗсемпе, медальсемпе чыслӗҫ. Часах спорт лапамӗсем те халӑхпа тулӗҫ-ха. Ӑшӑ кунсемшӗн тунсӑхланӑ пекех куҫ пек кӗтетпӗр эпир ҫак кунсене. Пирӗн ҫитес тӗлпулу вара ҫу уйӑхӗнче пулӗ, унччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.